Hello, sob manu ke aro welcome back kuri ase. Sob manu bhal thaki ase, moi bi bishi bhal ase. Aro Isor ke ami khan sob mili na thanks di thakibo. Aro kunuba moi laga subscriber, family members khan dukh problem te thakishe koile bi apni pratna kuribi, Isor para apni laga jiwan opor te healing kuri dibo aro bless kuri dibo. Aro aji toh hoile toh eneka ase, ministry laga kotha kobole ase de. Ministry te kiman jun manu kam kuri ase, etu khan nimite topic loi na ahibole ase. Etu karne morom para yate kiman jun ministry te kam kuri kena ase, Isor laga servant khan ase, counselor khan ase, apni khan ke moi para loi kena moikhan ekta encourage hobole la kotha loi kena ahi ase de. Etu karne first para loi na last tak huni dibi. Etu kotha toh lamba bi hobo pare, short bi hobo pare. Aro etu happen hoa karne koa ase de. Moi la jiwan te bi happen hoishe, huni kena bi ahishe, aro manu para moi ke bi koishe. Etu karne moi ministry te kam kura khan ke moi kobole mon jai de. Sob ena nohoi de, ministry te kam kura hosa Isor ke, Isor la atma para kam kura khan bi ase, aro kunuba toh andas te nijor laga bhabana para manu ke vision dia khan bi ase de. Etu karne etu khan, etu kobole nimite aha laga ase de. Kile koile moi nijor kan para bi hunishe toh na, moi kan para bi hunishe, kunuba para bi moi ke ena, "Apni khan toh ena kuri niki, enaka thaki ase niki?" ena kura khan bi ase. Etu karne etu laga topic ke loi na ahise, etu morom kuri kena sai dibi de. Acha, enaka ase, revival kot kot te jaishe koile toh sob ama khan nohoi de, kunuba ama khan enaka ase. Morom para etu change hobole try kuro, ami khan sob manu na. Ami khan pastor para, man of God para, sob manu para ami khan la hat dedicate kuri di, manu ke chubole karne na, manu ke touch kuri na pratna kuri dibole karne, manu ke healing kuribole nimite man of God khan para moikhan la hat toh Isor nam para sapha kuri ami khan chui. Toh tate Isor para ami khan ke ketia power ami khan laga jiban te hat te thakile bi Isor nam para koina touch kuri dishe koile toh tai nijor giri jai de. Aro kunuba toh dur para ekta apni laga sas Isor laga nam para koile bi Isor la atma thakile toh giri jai de. Dur para apni Isor apni laga nam te koina pratna kurishe koile bi giri jai, enaka ase de. Hoile bi bishi ama khan enaka ase de. Happen hoa laga etu koi dibo. Ekbar sister ekta ase, I mean, sister revival te ase, ami khan revival loi thakishe, etu time te moi koishe, "Apni khan bi ahibi de, blessing pabole karne, apni khan bi ashish lobole karne ahibi de," koishe, tahan attend kurishe. Aro next rati bi ahibi de koishe, "Thik ase," koina ahishe de, tai khan toh ahi kena kunuba ama para prarthana kuri kena etu sister toh nagira tak takhai, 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 takhai na gate te punchai dishe koishe. Etu hosa happen hoa la koa ase de. Toh ena hoina tai toh ekdam atma para nachuile toh kinaka giribo? Tai ke hobi, etu kun ama para chui ase, tai ke hoile bi atma para kam nakura tak toh jor para joborjos apni takhai dishe koile toh giribo, nohoile toh atma laga gira toh bishi alag ase de. Etu atma manu khan para janibo. Toh ena kuri kena etu sister ke takhai kena nagira para tai bi chari dishe koishe, etu ama para bi. Chari kena toh tai toh sukur ekbar khulishe koishe. Tai toh bishi gussa uthishe koishe. Sukur ekbar khuli na tai la backside te ena saishe le gate osor te thakishe koishe. Jai jala gate osor te punchai dina thakishe koishe. Toh ena punchai dia toh tai toh etu church te bi wapas nai na sida ghorai jala etu laga happen bi hoishe de. Enaka nokuribo lage. Ama khan, brother khan, kunuba khan de, sob ke koa nohoi de, kunuba khan ke koa ase. Apni para ekbar chui na nagirile na, chari dibi, ini chuibi, pratna kuribi. Apni la pratna la awaz, apni laga Isor laga kotha para tai la life change hobo koile change hoi jabo, tate Isor para bi kam kuribo. Apni la awaz te bi Isor para kam kuribole ase de. Etu karne khali girile Isor para apni ke kam kuri ase, etu nohoi de. Ena happen hola taishe. Aro ekta brother, etu toh hoile moi nijor la family te happen hola ase, moi la bhai la wala ase de. Etu bi revival ekta te, ami para moikhan revival te jai ase, apni bi ahibo lage, ami khan toh ase prayer warrior thakishe, ena kurina moi la bhai ke matishe. Toh mati kena tai ke bi same ena kuri dishe. Nagira tak pratna kuri ase, kuri ase, kuri ase taike. Tai toh pura sorom pai jaise, tai toh moi la bhai toh hoile toh. Sorom lagi na toh etu buri ama kon ama ase najane, taike chui na pratna kura manu. Tai la mon te bhabishe hoishe, etu ama toh moi ke, moi nagira tak toh tai toh ena pray kuri thakibo, hoile bi moi eni acting kuribo gira laga koina, tai bi lagibo niki backside te koina, aste pra ekta hushar kurina girishe koishe. Giri kena etu piche te etu ama jai ja piche te aste pra ena uthi jaise, ena koishe. Etu pra tai ghor te ghurai na koi ase toh. Revival te ahishe, hoile bi moi ke jabardast nigira tak moi ke enaka pratna kuri dishe. Etu pra etu ama toh sorom khaile nahobo koina moi jani jani na giri jaise. Ena na tai kita alag te pray kurina jai jaise. Etu piche tai uthishe. Ena la kahani etu bi huni pai ase de. Aro tinta wala te toh enaka ase. Prayer center te happen hua la ase. Etu toh hoile toh ekta moi la sathi toh theologian ase. Tai toh kitaba speaker khan bi jai, aro tai sob te handle kura la moi la sathi ekta ase. Naam mention nakuribo, tai toh eni jani jabo. Toh moi la sathi toh hoile toh tate counselor ase tai. Tate counselor ase, toh tate tai pratna kuri ase. Toh ena kurina tai la time lobole nimite tai bi ahikena bohikena pratna kurishe. Ama ekta toh aro pratna kuri kuri kurina berai kena tai ke chui kena, "Oh brother, apni kile mudu eman khai? Oh brother, apni kile biya rasta te enaka berai ase? Cho, Isor pra tui ke mati ase de. Cho, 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 Isor pra apni ke calling kuri ase de." Etu brother toh bishi mon dukh hoishe hoishe. Moi la sathi toh na, aya, enaka bi vision di niki o? Nakli nakli vision di ase o na. Kile ena kuri ase koina tai bishi tate pra mon dukh kura laga ekta enaka thakishe hoishe. Morom pra ena nokuribi na. Isor pra apni ke kan te nokoa tak toh na, apni manu ke prophesy nokuribi, aunty khan na, baba khan, khali aunty khan hi nohoi de, baba khan, aunty khan, uncle khan na. Hoile moi huna tak toh ita tak mota khan laga toh ena huna nai hoile bi, maiki khan ami khan moi pra loi kena na, ami khan change hobo lage. Aro maiki khan moi khan laga major te hua laga, happen hua laga kotha bishi ase de. Etu karne morom pra 2026 etu la year pra toh apni ena kuri thakishe koile toh change kuribi na. Toh moi la sathi toh bishi asurit lagishe hoishe. Etu ki laga pratna ase? Aya, manu khan ke bi ena kuri thakibo na koina tai enaka mon dukh kura laga enaka thakishe. Etu karne ami khan sob manu moi pra loi kena ami sob manu hoshiar kuribo, Isor kam kura bi ekta jani kena Isor pra apni ke kan te nokoa tak, Isor pra apni ke suku khara khara, Isor pra apni ke suku te na dikha tak manu ke prophesy nokuri. Dream te apni ke speak nokura tak manu ke khushi khushi nakuribi de. Sob ama khan nohoi, sob baba khan nohoi, sob sister khan nohoi na. Bhal khan tu Isor la atma dora khan tu bishi Isor laga thik te khara kura khan hi ase de. Hosa kam kura khan tu. Isor la atma dhora para apni kam kuri ase etu nohoi de. Apni laga prayer laga words para. Isor apni ke morom kuri ase de na. Etu bi Isor laga morom, Isor la power apni la muk te thaka nimite apni manu ke kobole pari ase to. Hoi na nohoi? Etu karne morom kuri kena Isor kam kura khan ami khan, ami para loi kena ami khan bishi hoshiar kuribi de. Ami khan bishi hoshiar kuribo. Jabardast manu ke nathakabi. Prayer center te jai na khushi khushi change hoi jabi, change hoi jabi. Manu ke khushi khushi just no, manu ke khushi khushi nokobi na. Encourage hoi jai. Specially ajikali la bacha khan Isor na ja, Isor itai dhuribo koa khan to bishi tahan la life karne biya ase to na. Etu karne morom pra itya ena nohoi kena, Isor pra apni ke kan te nokoa tak, Isor pra apni la suku te speak nokura tak, Isor pra apni ke show nokura tak, morom pra misha mishi nakli laga prophesy nokuribi de koina, etu humble request kuri ase. Moi apni khan ke etu nokobo niki bhabna kurise hoile bi, are hosa laga kotha, hosa laga bhal encourage tu ki kuribole ase, etu tu koi dile bhal nohoi, etu tu koi dile bhal hobo koina moi nijor moi ke speak, aro moi nijor etu bhabna kurina moi apni khan logote etu kotha punchai dia laga ase. Bia napabi, sob Isor kam kura khan ke koa nohoi, hoilebi kunuba najani kena andas se prophesy kura, jabardast takhai kena girai dia na, etu khan ke koa ase de. Etu khan nimite koa ase. Aro yate sister khan, brother khan kiman jun pra sai ase, apni khan bi encourage nohobi. Isor jana khan hoile bi sob manu pra apni ke joborjos natakhai. Sob manu pra ena nokore hoile bi, ekdam Isor ke lui kena, Isor ke hosa pai aradhana kuri kena thura khan pra hoishe koile toh apni najani na bi giri jabo de. Etu karne apni khan bi sai thakishe koile toh sob manu eki ase ena bhabna nokuri de. Manu khan toh bhabna kuri toh tai ena hoishe, moi bi ena hobo niki, moi ena hoishe, tai bi ena hobo niki, ena bhabna hoi jai toh. Etu karne kunba toh biswas komti hoi ja khan bi thake. Etu karne biswas te komti nohobi de, ena koina etu janai di ase. Apni khan pratna kura, prayer warrior khan bi revival kot kot te jaishe koile toh, aro fasting room te apni khan thaki na counselor khan hoile bi ekdam ekta pratna kuri kena, ekdam jani kena manu ke prophesy kuribi de na, jani kena matlab Isor pra apni ke speak kurile prophesy kuribi na, Isor laga atma apni la hat te thakishe koile toh tai eni giri jabo, tai eni kandi jabo, enaka ase de. Etu pra apni khan ke etu koi di ase. Enaka sob manu ena ase bhabna nokuribi, etu karne so sorry, kiman jun pra kile ena koishe bhabna kuri thakishe koile maaf kuri dibi. Kile mane moi bishi bar hunishe, bishi bar moi khan la kan te bi hunishe, moi khan la age te bi happen hoi ja nimite etu kotha toh koi dibo lage de, koina apni khan ke etu kotha punchai dia laga ase. Toh kiman jun pra, "Oh, hosa ase de," koa khan Isor pra bless kuri dibi de. Aro sob manu pra etu 2026 la year pra toh ami khan bi enaka ekta hosa Isor laga kam, hosa Isor laga atma te thura la ekta pratna kura khan team ekta hobo de koina etu koi di ase. Thank you so much. God bless you all. Bye bye.